Where are you guys? Puta 2 Dito minutes. lang. Pwede pa mag-hiwasi pala, akala ko. Kasi Wargad. Ha? Sakto, may change name to. Puta, gawin ko arts kupal to. Gil. Pagil daw. Maning. Dita. Okay na. Sila Jid daw, si Jid. Meron. Ay pala. Pati ka sa akin da. Gusto mo? Dito na. Binarati na. Damot kasi ng mga to eh. Abel, ba? Kupal. Hindi, ganito gagawin. Pa si Crystal nag-online. Check reg. Enging FS. Ayun no, igaya ko kay Ning. Ay kay Mel, yung charger niya. Ayan, pwede. Arts naman. Puro Arts na habang arts. Ang ina mo yari ka na. Pinakaba pangalan nito eh. Laging nakikita tuloy. Tapos pinagdamot ka sa akin yan eh, no? Ay, hindi ko nga maipahiram. Ay, Wala nga, oo, sabi ko sa'yo, big change pass mo pa. Gago ka. Karmahin ka na lang sana. Tong ino. Pa-FPS. Hindi ka sana matay ng isang araw. Gago, nipis pala natin. Anong bago? Bago dun. Solid ah. Pwede na yan. Pa-FPS daw ah, 50M. Sining magbabayad. Okay na yan, wala na. Wala na yung baba. Pwede na yan. Ay, nag-trick. Eh, hindi nakareglat. Pwede ka pala, no? Nice one, Fresco. Busy ata. Busy na ako. Ang Fresco to. Ng FPS, boss. Hindi dito si Pre. Tayo po, dating nyo ako na turo. Wala. Ayun, puta na. Pumasok. FK. Eh, hindi ako pa. Berkas nyo. Pang. Hindi, wala pa namang klase. Regas. Tara, mid nga. Mid tayo. Ito. Low SG par. Low SG. Labas agad. Tulak po. Sige, tulak tayo. Tulak pa, OB. Sige, tulak nyo Manila by par. Right side. Labas, par. Ilabas nyo. Palagpayan pa na DB pa, gago. Tulala na par. Tulala yung nasa kanan. Sige, palagpa. Sige, base tayo. Kapal naman nun. Nag-aano pa ako ng pati, putang ina eh. Set. 50 lang yan. Kaya natin yan. Yes, set. Okay na. Ito. Tara, mid. Low SG ulit pa. Low SG. Ayun na par. Pumuntaan na ni Serpol. Sige, tulak na natin ito pakulangot. Isagad nyo par. Sagad nyo yung kulangot side. Sige, labas po. Sabay tapal ha. Tapal mid. Sige, Serper lang to. Sige, payubos mo na yung nasa kulangot. Tapal na. In 3, 2, 1. Patapal ako ng mid. Patapal ng mid. Ready. In 3, 2, 1. Tulak na. Puta. Obi side. Obiside tayo. Ito pa. Na-join ako pa. Kunin mo to. Crystal. Sige, papalag pa. Palag pa. Ito pa. Hawak pa, gago. Kunin mo pa. Wala na hitter. Sige, base. Kapal na rin siya. Wala ka eh. Gunner, di makapatay. Yes, set base. Ay, oo nga. Sorry. Okay, set lang. Okay na. Tara, green nga tayo. Green. Green tayo. Tara, pala. Low SG. Tulak tayo, par. Tulak.
Sige, low SG, clashing pa yata. Flashing low SG, pa-OB side, pa-OB po. Pa-OB, sige, paitulak yung surfer, par. Pabara lang ako ng mid, patapal ako ng setter. Sige, patapal setter. Sige, pakiubos na yan. Pakiubos na yun, nasa OB, harap likod. Gago, galing mid naman. Galing, ano pa, DB lane pa po. Sige, clashing sila, par. Sige, yung mga tumutulak lang sa inyo, par. Yung tumutulak lang sa inyo, punin nyo. Sige, plug pa. Yung XO, par. Nakalubog na sa inyo, base tayo. 1-2 lang DA, 1-2 sa parte ko. Yes, wait. Sa akin pa rin. Okay, wait lang. Isa pa? MH. Okay, paset. Ramp, MH. Tara, mid tayo. Mid. Flashing pa rin. Low SG, dali. Low SG, surfer, nakatalikod para. Labas agad. Pa-OB yung tulak. Para ito, paikuha na. Dakot na namin pa. Sige, tulak pa yung OB. Tulak pa sa blackout par. Ito na, Geno ko pa. Gago, dakot pa namin. Sige, tulak po. OB side tayo lahat. OB. Pasok OB po. OB. Ito, galing bakal. Sige, naka-Geno pa. Ito, hawak ko sa lahat ng paro. Paikuha na lang. Blue, barli mo to, blue. Blue. Kaya mo yan. Puta, may Manila Bay pa sa likod. Sige, palag pa dyan. Yung mga nasa OB, harap likod. Galing low SG pa. Sige, palag pa. Okay lang. Ubus na Loki. Okay, base tayo. Yan. So, Maganda dapat. Walang kaguan. Set. Okay na, kompleto. Trablo nga tayo. Blue. MH. Baba tayo. Baba. Painin tayo, par. Putang ina, sorry. 3 city yung nalot ko doon, ah. Sige pa, OB. Tulak OB. Sige, tulak. Clashing pa, gago. OB. Wala, low SG daw. Low SG. Sige, diretso. Sagad nyo, par. Isagad nyo. Pa-slide. Angat. Iangat nyo, par. Uwi lang yan. Sige, back na. Kalahati lang po. OB side nga tayo. OB muna. OB lahat. Sige, rekas din mo lang yung maps, par. Sige, rekas lang. Wait lang. Sagad nga tayo, kabila nga tayo. Kabila. Canal side. Sige, canal side lang. Dito lang po. Hindi sa police. Sige, kalma tayo. Hintayin natin yung dalawang guild na marami, par. Sige, dito lang. Kalma, walang clashing. Sige, dito lang. Manipis tayo, par, eh. Galing bypass. Blackout. Galing bypass daw, ay babahusan bypass. Ibabaw. Angat. Sige, angatin natin, par. Angat na namin, par. Nauna namin, par. Tutang inang yan. Hindi ko rin Tayo pa rin i-invite. Ito na yun talaga. Nakakata naman dyan yung flashing. Okay, base tayo. Ina, chinok lang, oh. Ayun na. Okay, set. Trablo tayo. Blue. Pa G2 tayo, par. G2 oval. G2 tayo. QC. Okay, sagad tayo hanggang bypass sa maabutan natin, Loki. Okay, diretso mo na yan, barcode. Diretso. Left. Bypass po. Okay, bypass. Tulak bypass. Pababa. Pa-OB. Sagad. Gago, nakatalikod. Kakainin yung blackout, par. Sige na, Geno ko yan. Sagad pa. Ito, pagaling ano pa. Low SG pa. Low SG. Sige na, unahan ko pa yan, par. Sige, palagpag. Gago, nalikuran sila ng surfer. Sige, dyan lang sa ibabaw. Sige, palagpa dyan. Kuha lang. Kuha pa. Nice, attack. Sige, palagpa. Takin, ubus agad tayo. Wait. Hindi na bumalik ko. Okay. Bukas natin. Set. Okay na, kompleto. Tara, mid. Painin nga. Painin tayo. Painin. Police. Portal lang. Likod. Jen muna. Lahat. Jen tayo. Mag-Jen kayo. Gago, may galing mid. Jen tayo muna. Jen side po. Jen side. Sa Jen side nyo. Ready in 3, 2, 1. Ito, harap. Sige, tapa lang tayo dito. Hayaan nyo mag-push. Ready in 3, 2, 1. Tulak na. Clashing na. Nasa likod na yung blackout. Sige, tulak nyo na. Gago, nasa OB na yung blackout. Wala pala. Kung inang nasa yung blackout. Par, sige, palag na lang dyan. Palag na lang sa police. Palag. Ang wala ako. Dalawa. Galing din yan yung ano kay iba dumaan. Yung blackout? Ito yung Manila Bay. Yes, and please tayo. Serving ba? Wait lang. Lumipat yung JC sa MP. Manila Bay. Manila Bay. Tara, green. Mid. Painin po. Enen muna. Left elbow tayo. DB line. DB line.
DB lane baba po, DB lane baba, DB lane baba, DB lane baba. Nag-iikutan. Sige, tulak na tayo pa hydro lane po. Hydro lane, nakatalikod, hydro lane. Sige, pakitulak. Sige, tulak na gago. Ito, hawak ko par, oh. Hawak ko par. Pukin ng ina. Ayaw nyo kasi makinig par. Nag-ano agad kayo, hydro. Ngonti na namin. Set base. Flashing mid sa gulo. Ge. Wait lang. Isa FS pa namin. Sige, para gamit kami. Ge, set lang. Wait lang. MH. Tara, mid. Dito nasa ilalim lang. 5, 4, 3, 2, 1. Hitable na po. Tulak na sa blackout. Sa mid mismo. Pailalim. Tanawang tiin. Ilalim. Sige, tutulak nyo na lang, par. Itutulak nyo na lang. Ayun, hawak ko ng mga setter natin, par. Sige, hydro lane tayo lahat. Hydro lane po. Hydro lane. Dali, hydro lane na. Surfer sa mid. 5, 4, 3, 2, 1. Hitable na. Surfer naman po. Surfer sa mid. Pa DB lane. Ito. Tanawang tage. Wala na, gago. Ito na. Hydro. DB lane. Ito pa, gago. Ito na yung ano. Manila Bay par, nasa mid. Gago, baba kayo dito par. Bumaba kayo dito, hawak namin par. Palag pa to. Palag pa. May galing ng butas. Sige, discard kayo dyan par. Bus tayo. Dito pala ako. May kumat. Ayan. Ikutan. Isa. Sige, set. Sige, set lang. Tara, green nga tayo. Green. Tanawang tage tayo par. Tanawang tage pa mid. Sige, diretso pa mid. Right side, right elbow. Sagad nyo yung right elbow pare. Ino, pagigil. Nice. Sige, patapala ko ng left. Sige, pakitulak mo na yung right. Harap likod. Kabilang elbow naman. Gago, sobrang sa par. Ayan na, pinupush na kayo ng surfer. Sige, tapal pa. Palag dyan, kato palag. Sige, kuha pa. Sige, palag. Sige, base. Tayo na server. Hindi, gago yung Ino. Bumaba sa gitna. Tinalo ko yun. Dash na. Okay na, tara, mid. Patanawang tage po. Tanawang tage. Tanawang tage. Para angat agad. Angat. Tulak po. Ito, na-geno ko na. Hawak ko na. Sige, tulak nyo yung mga elbow par. Kabilang elbow naman yung left makapal. Left naman. Tulak nyo. Gago pa DB lane. Pa-idol lane. Sige, tulak nyo yan. Sagad nyo na yan. Putang na nahatak. Ayaw. Makumpres sa gitna. Wait. Okay, set base. Tatlo pa sa amin ah. Okay, set lang. Rikas mo lang. Okay na. Let up. Okay, set. Tara, mid na. Mid. Nandito lang sila halip ha. Dito lang, mid lang. 5, 4, 3, 2, 1. Tulak mo tayo. Tanawang tage. Ako, may left side. Galing blackout mo na. Left side po. Left side sa ilalim po. Tangin ng dami. Sige, palag kayo dyan. Discard kayo. May galing pang butas sa kabila. May hydro DB. Tayo nang yan. Okay, palag pa yun nandyan sa mid. Gago, kuha pa. Wala. Putang inang yan. Lakat kami galing DB. Yes. Ayun, sige na, press ko pa uwa. Zura. Malis ka dyan sa crowd. Ito, pa-uwa. Okay, set. Tara, green nga tayo. Green. Tanawang tage tayo, par. Tanawang tage po. Okay, tanawang tage. Tulak tayo, tanawang tage. Okay, tulak pa mid. Hydro. Hydro lane. Sagad, hydro lane. Ito, kulang parang walang bag. Walang bag. Sige, ito pa. Takot ko pa, gago. Hawak pa. Sige, mid naman. 5, 4, 3, 2, 1. Itabol. Manila Bay po. Itabol na yung Manila Bay pa. Manila Bay naman. Sige, palag pa. Tulak tayo. Padibi. Sige, tulak po. Ang daming brawler. Pukin ng inang yan. Sige, palag pa. Nalikuran kayo ng G-Boy, par. Sige, palag pa dyan, crit. Kuha pa. Sige, palag pa. Sige, Sir P. Dakotin mo. Sige, Zura. Ayun, no. Na-geno pa. Hawak pa si iCream. Patay mo. Nice one. Sige, palag pa. Kuha pa. Palag pa. Baby. Set.
Set. Okay na, kompleto. Tara, mid. Eto pa, D-Lane nga, D-Lane muna. D-Lane. 5, 4, 3, 2, 1. Hitable na po sa ilalim. Tulak ilalim. Hanggang mid. Eh, nagamit na angulo na par. Bagong portal yung Manila Bay, hitable na din. Hitable na, sige, palagpa. Gago, ito na, dyan ako pa paro. Awa ko pa. Paik mo. Sa mga par, palagpa. Sige, paik mo na sa D-Lane. Puta, may galing duta. Sige, palagpa dyan. Palagpa yung nasa ilalim par, wala na. Sige, base. Ang bilis ah. Bilis natin Galing sa maubos. hydro ata yun. Hindi ano yun. Hindi. Reset. Wala na mga Sige, set. Tara, mid. D-Lane nga muna. D-Lane. Blackout, natalikod. 5, 4, 3, 2, 1. Hitable po. Sige, paitulak yung butas, par. Pakitulak na yung butas hanggang kulangot. Luwa. Slide pa. Tapos yung lalo na dyan ako slide. Ito hawak ko pa, par. Sige, paiubos po hanggang OB. Yung tulak, par. Tas pa. Slide na. Angat sa slide. Sige, tulak po. Yung Kalahati music lang. dito. Kalahati. Yung G2. Sige, na-geno ko. Sige, reso po tayo. OB side nga tayo, par. OB. OB, dyan lang. Sige, na-geno ko, par. Sige, tapa lang kayo sa slide. Tapa lang sa slide. Ito, gago. Dakot namin ni EJ, par. Sige, palagpa, gago. Tulak nyo na. Ubos, gago. Ubos yan. Yung pa-blackout pa. Sige, slide lang ulit. Slide lang. Putang ina, mayroon pang blackout. Sige, palagpa. Lagpa. Sige, base tayo. Pass pala ito. Okay, set base lang. Okay na, kompleto. Tara, mid tayo, par. Mid, low SG, clashing pa, low SG. Ito, buta, surfer, 5, 4, 3, 2, 1. Hitable po. Ito, na-geno ko yung mas, par. Na-geno ko yung right. Yung Jisoo nasa left, par. Maraming setter. Nice one, na-geno na. Yung red pa, sige, paiubos pa. Reso patay. Kulangot lang ibabaw. Yung Rossi, bumabalik. Epes, sige, pareso kami, par. Kulangot tayo lahat. Kulangot. Ilalim. Ilalim lahat. Dali. Baba kayo. Straight tapal. Sige, baba. Tapal kayo dyan. Tapal po. Ready in 3. De. Walang lalabas, par. Ready in 3, 2, 1. Sige, paitulak na po. Malilikuran na. Magka-clashing na yan. Blackout. Tsaka, malilikuran niya yung blackout, par. Sige, palagay dyan. Yung mga nasa base namin tayo, par. Mid tayo. Follow SG tayo lahat. Dali. Hamot kami dyan. Sige, palagpa. Tulak pa. Tulak kayo na. Pamapost na sa ating Manila Bay, par. Sige, palagpo. Nice, hatak. Sige, palagpa. Puta, may loki pa sa DB Lubog, par. Sige, palagpa. Nahata kayo. Sayang. Sige, Jidge. Huli mo pa. Sige, base tayo. Naubos yung blackout agad yan. Malakad namin. Pinagkampihan yung blackout, par. Yes, set base. Okay na, kompleto. Okay. Pyramid tayo, mid. Pa-NN ha, NN po. NN tayo. NN. Tara, paano tayo? Pa-OB. Sige, tulak tayo hanggang low SG para. Sige, tulak. Clashing na sila doon, par. Sige, nakaka-print na sila. Tulak hanggang DB Lubog. Sa guard nyo hanggang DB Lubog. Sige, naunaan na ni Wargads, par. Eto na ulit. Bakbaka na ulit. Sige, palagpa. Gago. Walang palag yung mga setup nila, par. Eto na, geno namin. Hawak pa. Sige, tulak, gago, sagad. Ubos sa atin, par. Hindi tayo kaya. Sige, tulak yung left side. Pero, may blackout. Saan galing yan, par? Galing kulangot. Ay, patingit. Hindi ko na ni-report. Nakapos ko yan. Ang dami, puta. Kaya, ano yung MB? Automatic lagi ko. Bigyan ko ng IGN sa kabila para ma-edit na po yung Huwag kayo matras. Tara, green na tayo. Green. Green tayo. Para ano, low MP. Kanal muna tayo. Kanal muna. Sige, kanal lang. Ayun na, ready. In 3, 2, 1, tara, tulak tayo. Tulak na, padibilibog. Clashing ni Manila Bay, tsaka yung sa... Sige, paitulak hanggang low SG. Sige, tulak nyo. Itulak nyo, par. Nagtatakbuhan na, oh. Ayaw nyo pa itulak. Hawak na. Kitang-kita ko. Sige, reso patay. Sige, tulak pa. Kaya nyo yung MB, par. Kaya nyo yan, par. Sige, palagpa. Sige, site. Nice, hatak. Yung ina-compress pa, paro, palagpa. Sige, base tayo. Nag-aambahan na naman. Nagbabak yung Manila Bay. Nagbabak yung Manila yung paro. Sige, dalawa pa. Ito, hindi talaga lumabas yung blackout.
Tara, green tayo. Green. Dito ulit tayo. Pala MP tayo. Low MP po. Low MP. Pa-DB. Sige, clashing. Tulak tayo. Diretso. Galaw SG. Sagad nyo ha. Isagad. Pa-DB lumog par. Pa-DB lumog. Ingenio. Sige. Tulak pa yung IR. Papigil ako par. Sige, na-attack na. Ito ba? Gagawin left side. Patulak ako ng left. Patulak ng left par. Patulak. Sige, palag pa. Nababaw ng kayo dyan par. Oh. Sabi si Etak, pukin ng dive brawler. Matiis. Set lang. Tara, green nga tayo pa. Green. Green tayo. Follow MP. Wala pang clashing ha. Sige, kanal side lang. Tulak tayo. Tulak DB. DB, follow SG. Follow SG. Sagad, low SG. Paitulak. Sige, Likod. tayo na naman hinarapan. Sige, palag tayo. Tulak po. Tulak nyo. Ganun. Natin umarap. Sige, base. Awit ah. Dalawa na tore nila. Relax. Okay, set lang base. Tara, mid na tayo. Mid. DB lane lang. Ready, in 3, 2, 1. Sige, tapalan dito. Tapal po. Walang lalabas. Kalma. Dito lang. Kalma lang. Wait lang. Dito lang tayo. Kalma lang. DB lane lang, par. DB lane lang. Put, may ipit tayo dyan, par. Pa-NN nga tayo. NN po. NN. Tingin sa macro. NN. Right side dyan. Right side. NN po. NN. Pa-OB. Ang tulak. Pa-OB. Sige, tulak tayo. Hanggang low SG. Sagad nyo na, par. Sagad nyo low SG. Wala. Kukin ang inang yan. Wala, Sige, uwi ng base yung ano. kulangot, ibabaw. Kulangot. Surfer. Sige, paiubos yan. Sabay baba tayo, ha. Baba tayo ng kulangot. Baba. Yung haki, par. Sige, naawat ka, par. Sige, parekas na lang dyan. Reso patay. Baba kayo lahat dito. Baba lang at po. Sige, tapal tayo dito. Baba lang. Pangit ng laro. Sige, dito lang. Kalma. Kalma po. Asa na? Sige. Wait. Paobi. Sige, rest niyan. Sige, dito lang tayo. Ilalim lang. Wala ka talaga nagka-clash, par. Report ka, wait. Wait lang. Manila, M5 na sa DB2. Surfer slide ah. At yung blackout. Blackout wala pa ako site. Sige, dito lang. Kalma. M5 pa lang to. Wait. Yung classic sa ano, classic to bypass. Wala yun. Wala. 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 Kalma lang. Baba muna. Baba. Sige, baba lang. Hintayin natin mag-clash pa. Ready. Wala. Putang inang laro yan, oh. Di, reso nyo sa ibabaw, par. Flashing na to, bypass. Ready, in 3, 2, 1. Sige, paitulak na. Labas. Makakat niya. Labas na ito. Gagawin tayo. Pa-OB yung tulak natin. Pa-OB, nakatalikod yung M5 sa OB. OB po. OB. Sige, tulak. Atin lahat. Tulak nyo, par. Pa-bypass. Hawak ko, par. Sige, tulak po. Tulak lahat. Sige, kahit lahat. Reso pa tayo. Yung Ino, na, galing slide pa. Loki. Harap. Teter, harap. Yung Helsinki, puta, yung TS yung parunaw-unahan pa kayo. Ready, in 3, 2, 1. Paitulak nga, pakulangot. Paitulak. Sige, tulak. Dito lang. OB lang po. Meron pang galing slide. OB lang tayo. Sige, dakotin nyo lang. Dakotin nyo yan si, YG. Sige, dito lang, par. Makinig kayo. Ayan, para takatak lang. Sige, rekas tayo dito. Ayaw talaga mag-flash pa. Ready. Sige, paitulak ngayong kulangot. Ayun na, gago. Tapa lang. MB naman. Sige na, Geno ko yan. Geno ko hindi naabot, gago. Eto na, par. Pushing na sa atin. Sige, tapal po. Takang inang yan. Nasa likod naman natin. Ako sa tango, par. Yes, set play. Okay, Damage. wait lang, dalawa pa sa akin. Lalo ko lang. Okay na?
Tara, mid na, mid. Ito po, sniper, pa low SG tayo. Low SG. Tulak na po, tulak. Nakatalikod yung sniper, par. Kakainin nyo na. Sagad nyo na, par. Isagad nyo na. Pakulangot. Babaw. Tulak na, babaw. Kakainin nyo na, par. Sige, ibabaw ko langot muna. Po. Sige, pasok na. Baba. Baba lahat. Empire pushing nga, Empire Sige, pushing. baba po. Sige, tapalan tayo dito. Baba lang. Kalma. Ayaw talaga. Par! Ang inang yan. Nasaan yung kapal nyo, par? Ano Yeah, saan kalma, Mickey Empire. Sige, set lang. Sige, dito lang tayo, par. Dito lang kami. Hindi natin kaya ang kasalpukan eh. Tayo pa na Pa-NN na. Sige, set lang tayo. Wait lang. Tara, pasok nga tayo. Palong nga tayo. Palong. Palong tayo, par. Palip tayo. Ultra mid, Ito, tulak mid. Server. Sige, kain server. Kain server. Sige, tulak mid. Tulak mid po. Sige, na-counter ko yung Lia. Hawak pa. Empire na sa NN na. Empire NN. Ready, Enbay. Pa-NN. Sige, regas nyo. Bukas pa. Regas nyo, ready in 3, 2, 1. Tara, ano tayo? Pa-NN po. Pa-NN. Nook road tayo. Nook road. Ay, hindi. Police nga. Police. Isa lang yata to. Puta. Hindi. Bypass tayo. Bypass. OB. Asan? Sige, tulak tayo na ano. May Likod. Tayo na balik na. NN po. NN na. QC clashing ako. Ano par location. Kinangina hindi pwede yung dyan. Kinangina saan yun. Sige, palagpa sa Loki par. Palagpa. Dapat inaretso niya, Doy. Andun sa bypass yung clash. Gago, sayang. Doon ka sa likod at huwag ka malikot. Yes, hindi kasi maintindihan yung report. Andun na. Saan yun? Puta. Yes, base. Ramp image. Tara, mid. Low SG tayo, par. Low SG. Pa bypass tayo, ha. Pa OB. Galing TV. Nakatayo. Nakatayo na sa... Awit. Maraming mga palpabay. Lagay niyan. Pwede kami mid po. Sige, butas lang. Mid lang inatin. Ubus pa namin. Pakitulak na. Pakitulak na po. Andiyan pa lang kami. Pabalik pa lang. DB side pa daw. Ito may galing pa nga. Side pa. Nandiyan yung side par. Nandiyan yung side. Drop likod. Sige, Sir Paul. Palaga mo yan. Okay, wala na din. Okay. Ubus niyo yung blackout, gago. Lagi ubus. Yes, set base. Dalawa pa sa akin. Sa amin. Dalawa pa. Isa pa. Okay, set lang. Tara, mid tayo, mid. Super police na. Super. Low SG po. Pa OB tayo, pa OB. OB tayo. NN yan, pre. Painin. Ito police side. Paling. Tulak natin left. Tulak police. Sige, naunahan ko na yung dito pa. Naunahan ko na pare. Ito, hawak na namin. Gago si... Canal side lang pagkaubos. Canal side. Yung extremist, pugi na yun. Sige pa, iubos pa. Sige, canal side. Rekas po. Sige, dito lang. Flashing mid, SG, Pamid. Sige, tulak po. Follow SG daw, follow SG, kanan. Sige, tulak tayo, labas. Sige, tulak na. Tulak po. Likod pa. Server pamid. Sige, harap pa, palag pa. Kaya pa, gago, ubus pa to. Ito na dyan ako paro, hawak ko. Ba, ikukuha pa nito? Pakikuha, hello? Sige, Eli, kunin mo to, Eli. Sige, ubusin mo. Nice one, ito pa. Hawak ko pa. Sige, Eli, palag pa. Galing pa butas. Butas pa, Loki. Sige, press pa. Sayang. Sanger, nakuha mo. Uy, si Aster. Bumangon. Padets ka na, boy. Pagka-advantage, Loki yan. Lumabas natin MP. Sige. Ang ina mo. Ang ina. Kumipiyok. Green tayo. Okay tayo.
Low MP, pamid. Pamid, D-Blane Mid po. lang. Ito sa mid muna, mid. Mid. 5, 4, 3, 2, 1. Server sa mid, server. Putang ina, wala Putang talaga. Magbibi po kayo. Tulak. Sige, parkas na lang kami. Balik ka, parkas. Sige, tulak po. Hydro lane pang. Hydro lane po. Talino do PCR. Sige, palag pa. Sige, paubos ako. Balik mid. Pagkaubos. Balik mid. Balik mid. Sige, parkas kami dito ulit. Balik mid po. Nurse na. Dali. Tatakbo na. Sige, regas. Ready na. Tara, pa low SG tayo, par. Low SG. Parkas. Ay, Slide parkas. ka, galing slide. Slide daw. Labat. Dito lang. Loob lang. Scout ako na mid, ah. Kalma po. Kalma. Sige, wait lang. Ay, ipit yan. Ge. Dito lang, ha. Kalma lang. Wait lang. Uwi, ang putang inang yun. Embay na sa TV2. Pobi. May Embay. Balik mid. Balik mid po. Pasok. Pushing na Embay. May ipit tayo. Sige, may ipit tayo. Sige, pasok lang. Pasok lang mid. Eto lang sa mid. Blackout mid. Sige, kalat po. Palagtang ina. Wala yan. Sige, palag kayo dyan, par. Palag pa. Ayun. Sige, nice. Ubusin mo, Pagago. Ay, ubus pa. Sige, baril pa. Nice one. Sige. Ay, roller. Sayang. Bisa. Sayang, ang inang ganda na sana ng pwesto. Lagi pa ganun, hindi lang agad. Kahit meron pa tao sa harap. Tatlong isip yung Embay, pero tatlong beses bumalik-balik. Bisa tayo. Tara, mid. D-Blane po. Nakatalikod yung Embay, ha. Tulak nyo na agad, par. 3, 2, 1. Itabole po. Ito, nandiyan ako yung gitna, par. Ito. Takot ko dalawang party, par. Sige, Payubos. Nice one. Payubos. Sige, ubos na. Ubos na. Server likod, tapal mid. Hindi. Ready. 3, 2, 1. Tulak mid. May blackout pa. Ito yung nasa right. Gago, dakot na naman. Dalawang party, par. Sige, payubos pa. Pakiubos yan. Itulak nyo na, par. Tulak nyo na, may server pa sa likod nyo, par. Sige, palag pa. Ubos pa sa blackout. Sige, palag pa. Tuwa pa. Konting nyo lang. Sige, palag pa. Tuwa pa. Baril pa. Sige, wag mo bitawan yung hawak mo, par. Kung sino ka man, hindi ko pasa yung pangalan mo. Sige, palag pa. Wala na. Set base. Wait lang, secret yung huli, ah. Pamakita. Ayan na, okay na. Regas niya secret, par. Regas niyo. Tara, mid. Mid po. D-Blane. Tulak po. D-Blane. Wala. Galing left. Ito mo nasa mid. Balik mid. Yes, Server muna. Sige, payubos mo na to. Pakiubos yun. Payubos, tanawan stage. Ito pa nasa ilalim pa. Hawak ko, par. Sige, payubos pa. Sige, Ding, barli mo to. Wala na ako. Alam mo, Ning. Ito pa ako, Ning. Palag pa. Ito pa, Embay pa. Embay pa. Sige, Ning, palag pa. Ito pa, gago, dakot ko. Ito, gago, dakot ko. Hawak ko pa, si Choki Boy. Naka-jailo ko pa. Ito pa, gago, nag-ayon ko, par. Dikit pa. Nice one, EJ. Sige, Arch. Palag pa. Tira pa. Sige, Ning, palag. Wala na. Base na. Base na. Galing mo, kapatid ka. Galing mo talaga. Yes, Wait lang. Tara, mid tayo. Mid po. Tara ang stage. Malilikuran na M-by. 3, 2, 1. Itabole po. Eto na, gago na. Diyan ako yung... Hawak ko pa, par. Nakadakot ko. Tulak niyo. Sige pa, par. Hindi kaya mo yung kapal. Di kaya. Blackout pa. Ba't ka nagaganto mo, Ning? Tang ina mo, pumiyok yun. Abiyok lang ako. Wait lang. Si Blue pa. Change gunner lang. Yes, set. Okay na. Tara, green nga tayo, par. Green. Low MP tayo. Low MP. Tanawan stage. Pamid. D-Blane. Left side. Sige, paitulak. Pakiubos po. Low SG daw. Sige, baba na. Low SG, gago. Huwag nyo abulin yung isa, par. Marami dito sa, low SG. Patulong kami na dyan na namin, par. Wala kaming katulong. Abul nyo pa yung nasa tanawan na yun. Isa na lang yun. Okay, base tayo. Teleport yung scout ang puta. Puro takot sa atin pa rin, latanggit. Gunner ka eh. Takot sa'yo eh. Ano ito, mga tanga?
Sige, set base. Okay na. Ito. Sapa. Jerry kasi Okay na. Okay na. Tara, green tayo. Green. Low MP tayo. Low MP pa, low SG. Low MP. Sige, pa low SG. Follow SG. Walang magmimid. Follow SG. Ginang wala na nga kaming pang prod. Wala tayo dito. Sige, tulang nyo low SG. Tulang low SG. Ito, kumpulan pa ro. Paslide pa. Uuwi na naman. Tang inang mga kalaban yan. Sige pa, NN tayo. NN tayo. NN. Tang inang yung mga yan puta. Nag-uwi yan. Alright na. Sige, NN lang po. NN lang po. Tayo. NN lang. Sige, balik nga tayo, LSG. Balik, LSG. Balik, Andito LSG. Empay kulangot. Sige, dito lang. Obi muna. Jid, pawat kay Jid. Sige, dito lang, Obi. Sige, reso nyo na lang yan, par. Sige, dito lang. Hintayin natin. Bantay ako ng bypass, ha. Sige, dito lang po. Bababa ng bakal, bababa. May Sige, bakal. bababa din ng bakal. Sige, patapal ng bakal. Sige, pasok. De, angat nga tayo, bypass. Angat. Angat po. Ito, tulak natin to, gago. Ito, na-geno ko. Sige, paiubusin surfer. Sige, Meron pa sa taas, meron pa sa bypass. Ito pa, gago. Andito na, putay na yung blackout na sa QC. Nasa QC par po. Kinang ina dito na naman tayo. Kinang ina talaga. Ayaw talaga nila mag-QC, gago. Atin talaga sila natutok. Par. Ikot na naman sa aparador. Yes, set. Okay na? Par. Tara, mid tayo. Mid. Painin nga. Enen tayo. Enen. Sige, Yan. Obi, bypass, angat, bypass. Sige, angat, bypass, gago, patayin nyo yan. Eto, gago, nakataligod yung surfer, tutulak nyo, low SG, left side ang tulak, bypass. Tulak left, sige, paportalan na MP, Galing bypass. paling likod, sige, patapal, gago, kaya natin to, par, logi lang, kaya, eto, gago, putay na, pauwiin nyo, par, sige, palagpa, sige, paiubos, reso patay, Izura, palagpa, gago, wala na, blackout na. May pasimen par. Ayun, ayun na, ako yung pangalan, yung haba, oh. Wala. Shot kayo, cellphone nyo naman kami. 30 lang kami pa. Yung M. Okay na? Kompleto? Boy na? Hello? Okay na. Gago si Maro, wala yatang party yung M. Meron. Okay na. Mid. NN po. NN ulit. NN pa, OB pa, OB. Doon pa rin yung clashing pari. Tutulak na lang natin. Sige, clean up tayo. Bypass angat. Pa QC, pa left side. Sige, tulak. Nagbaka si Serpol. Hindi kalapan yan. Sige, tulak nyo. SG base side. Left side. Gumamit kayo. Isagad nyo para hindi kayo isang tutok. Reso patay na FS. Gago, wala pa rin clashing. Sa yung mga kalaban natin. Kami pa rin. Putay na, gusto nyo talaga. Ipiting pa lang kami. Kayo, sige, palag tayo dito. Sige, barbarli mo, puta. Burger na naman. Hindi. Okay na, tarablo nga tayo. Subukan natin. Blue. Pa G2 tayo. Pa QC. Putang ina city to. QC. Left side po. Left side ang tulak. Pa-bypass. Puta na unahan pa kayo ng Geno. Galing portalan na MP. Sige na, counter ka par. Nakot ko. Eto pa si Naba. Sige, bumaba. Tulak nyo na. Nice one, AI. Sige, sagad pa. Sagad sa MBI. Sige, tulak po. Kaya nyo yung par. Ay na, nabaon na naman kayo. Yung black Sige, palag na. May blackout pa. Sige, base. Sige, May box, gagawa sige. pa. Nakakuha pa. Sige, Nicole. Tira pa. Sige, Ebed. Sige pa, kuha pa. Sige, Crit. Huwag mong bigitawan pa. Yes, set base. Nahin dapat yung isang grupo. Putik na yan. Set. Tarablo tayo. Blue. Paramp image kami. Pre, paramp image. Ram image. Sige, tulak nyo na. G2. Pa-oval tayo. Oval. Clashing QC. Wala na Sige, city. tulak. Asan?
Right. Ano yung grupo? Right daw, right side, tulak right, portalan, galing na SG base, hanggang SG base, sige na counter ko yan par, tutulak nyo na lang pa SG base, ito na, pumaling na sa atin, ay hindi, tulak, clashing sila, dali yan Galoki, tulak po pa SG base, tulak, sige, paitulak mo na yung harap, pakiubos yung harap par, ito, hawak ko par, hanggang server, hanggang server, ito pag meron pa sa harap par, kukunin nyo muna to, Kailang ko lang. putang ina, blackout yan. Paportal lang pag may clash ang puta. Ayaw mo. Ano ang gagawin ni Bernard? Portal mid niya. Gago pa. Base Ang portal dun ah. Base. Tara, blue. Doon ulit, G2, QC. Pareho tayo ulit ha. Pa QC. Sige, tulak po. Tulak po. Maliliguran ulit natin yung M-Buy. Sige, tulak tayo. Sagad na tulak na. Ito, gago pa left and right. Right muna. Right, makapal. Right. Ako ka lang ha. Sige, tulak po. Ito nga muna pa, ubos ko na yung portalan MP. Sige pa, ubos to. Ubos na, tara. SG base naman. Sige, patulong dito. Gago yung mga tropa natin na palaban. Sige, ubos po. Ito pa. Tulak pa. Yung paint pass. Tulak pa. Logi pa. Sige, tulak nyo SG base. Itulak nyo par. Pauwiin nyo. Gago, basag sa atin par. Hindi kaya yung only nagbawapso. Puta, umiskill. Sige, tulak na. Ubos pa. Sige, reso patay. Ready ha. Ready galing portalan. Bypassay niya kayo. Resto ako par. Puta rages. Pushing. Sige, tapal kayo dyan. Discarte kayo, wala na akong vision dyan. Par, kuha na lang kayo. Clashing pre. MP base, MP portalan. May winners. Sige! Tulak nyo. Push niya. Ako lang, natak kayo. Okay, kain po. Ayun lang, kabayo po. Tapos na. Science. Okay, base. Nakalikot sana. Wala na tayo 7. Pa sa amin. Wait lang. Isa pa. Goods na kami. Okay na. Tara, blue tayo. Blue. Blue po. Pa-QC. Sige, tulak po. Palikod na Loki. Palikod Loki. Naman, binaypass nyo pa. Sige, tulak na. Likod building. Eh, nagago, tapal gate. Sige, palag. Tapal po. Sige, tapal po. In right, gago, gumamit yung right. Eh, pa may Loki pa sa right. Puta, nababaw nun talaga kayo ng setter. Okay, base na. Tsaka tutulak. Palakita tayo. Tsaka tutulak pa gano'n na. Sige, clashing pa. Tara, blue tayo. Blue. Dito tayo. Sige, tulak dito. Pa C5 ba? C5. Sige, tulak C5. Sige, C5 ba? PLDT. Sige, tulak natin PLDT par. Tulak tayo PLDT. Balik. Sige, tulak na pala. Gago, sorry, napasok na pala yun. Sige, ito, hawak na namin. Bilis, pwesto tayo dito. Pwesto. Sayang. Hindi, nakita ko kasi yung M-Buy pushing na. Kaya nga, pushing nga. Tumulak nga rin yun, Nimbay. Na nakita kang tumulak ba? Kaya nga, ang dalawang Tumpa. Kasi, isa pa sabi na, isa pa. sige, set lang. Okay na kayo. Serve ka. Set. Nakabot na tayo ng blackout. Okay na, tara, blue. Tulak na tayo par pa QC, clashing. Dali, clashing pa, may makakain na natin yan. Tulak nyo, ang galabas. Para, putang ina na dyan na patay. Sige, regas po. Sige, tulak sa Loki, hanggang PLDT. Left and right, may C5 pa, pabara lang. Sige, kayang-kaya, clashing sila. Kuha, labas kayo dyan, par. Ilabas nyo na yung katawan nyo, kumuha kayo ng kill, par, yung PLDT makapal. Kumpulan yung PLDT, paro, putay na, sige, palag pa. Ayan na, pushing na sa inyo, may blackout pa. Sige, palag pa, kuha pa, gago. Reka pa, resu, regas. Sige, pagpagago na ako pa yun. Nakakarami pa. Sige, hindi kayo pinupush yung par. Eh, Ubusin ko to. sige, busin mo. I-heal mo ng i-heal. Ako lang tayo ah. Okay na?
Kompleto. Wait. Tara, mid. C5 tayo, ha. Tanawan na yun. NN po. NN, C5. NN, C5 tayo. C5. Sige, angat po. Angat sa kaliwa. Sige, sagad tayo. Hanggang PLDT. Pag meron, tulak po. Tulak tayo. Tulak PLDT. Eto, gago, galing portalan. Oval po. Oval. Eto, gago, tulala, oh. Tulala, tangina mo.Embay sa PLDT. Palag pa, gagawin na po. Ayan, C6 kayo, C6 side. Pigilan lang, pigilan. Tulala. C6 side. Sige, dito tayo. Dakot lang, par. Sige, kuha lang kayo dyan. Kuha ko yung mga hater natin. Puta, na, nadakot kayo. Sama-sama pa kayo dyan, par. Sige, bit tayo. Awit. Diyan na ako ng kill. Kalate ng sakas. Doon naman. Uwi lang nila. Bagoan ah. Okay, set base. Okay na, tara, mid tayo ulit. Mid nga, mid. Mid tayo pa, C5 ulit. C5. C5, pa MH. Sige, tulak tayo, patulak po. C5 na, C5, flashing pa rin. Dito, hawak namin si 5. Tulak C5 lang, C5 magka-clash. Gagawin yung right side, patulong naman. Parang daming brawler ito, hawak ko. Sige, paubos. Ngayon pa, C6 tapal, galing pang oval. Sige, tapal po, reso patay lang, Epes. Reso patay, trabaho. Sige, bilis. Reso patay, regas. Sige, ubos pa yung red nasa likod nyo. Nice one, Papi. Na-counter ni Papi. Sige, palagpa. Pukin ng ina, na-skillan ako. Nasa base ako. Ang lupit. Sige, palagpa, gago. Ubos pa. Wala lang, kakaroon mo Balita. lang lagi. Sige, palagpa dyan. Palagpa. 1 minute. Sige, wait. Dali. Sige, set base. Wait lang. Hitan pa. C5 side. Sige, set lang. Okay na. Wait lang. Zura pa po. Wait. Sige, Dapat kasi nagpalago. Zura. Tara, mid. Gaga, mas malapit dito. Hindi na tayo iikot pa. C5 tayo, par. C5. Sige, tulak C5. Tulak C5. Walang pupo siya. Dito lang, C5 lang po. C5 lang. Puta, abangan na naman to, par. Sige. Saan galing? May G2. Sige, likod nga. Balik nga dito. Bato muna. Bato. Ayan na, Bato bato. Ready, tulak na. Balik po. Yung lata. Lata, par. Sige, kuha sa lata. Sige, reso patay po. Tinalikuran niya ng blackout. Sige, palagpatay dito. Discard kayo dyan sa lahat. Nakakapalagpa. Sige, Jid. Hawak pa. Ito pa, gago na dyan pa. Palagpa. Sige, Tep. Nice one. Ay, putik. Hindi nakaabot. Tatlo. Ang babadoy ng laban po. Galer gamit. Boboring. Kakapal. Uwi lang nila. Taguan, boy. Taguan. Gold loot? Oo nga, pala may pa rin sa atin, Gagi.